dalam tajalani kehidupan, butuh tajalani perjalanan rohani. Perjalanan rohani na dua. Na perjalanan ke syurga, na perjalanan ke neraka. Karena nyoe tajak u syurga kon perjalanan fisik, sehingga hana jeuet taék pesawat tajak u syurga. Di perjalanan fisik na pesawat, pesawat u luar alam nyoe, u alam akhirat, jeuet tabloe tiket pesawat mantong trok u syurga. Tapi jih kon perjalanan fisik. Meunan cit u neuraka. Ureuëng trok u neuraka lewat perjalanan rohani trok u neuraka. Maka perjalanan ke syurga dimulai oleh yang berkaitan dengan rohani, yaitu iman. Iman. Sehingga ureuëng trok u syurga adak hana berpindah tuboh trok u syurga. Taduek, taibadat uroe teuh. Nyan sedang berjalan ke syurga. Atau taduek uroe teuh tapeubuet dosa. Nyan sedang berjalan ke neraka. Hal yang memberatkan, u syurga kon berat karena hana modal. Kon karena hana modal harta. Tapi berat pun berat dimulai oleh tanpa selera. Selera ke syurga selalu padam. Hana seumangat ya keunan. Tapi meunyoe selera ke neuraka, nyan udeb, hana payah tapeuudeb. Hu keudroe hana payah peuudeb. Nyoe kheueh nyang membuat sulit. Sehingga andai manusia bersemangat mencari syurga lagée semangat mencari harta, trok u syurga. Lagée seumangat mita kaya i donya, meunan seumangat mita syurga, trok syurga. Tapi nyang hék hana seumangat, bosan, malas. Maka penyakit malas dan bosan nyoe penyakit yang lebih berbahaya daripada setan. Setan nyan unsur di luar manusia. Sehingga Allah neupeurintah tanyoe meulindong dari setan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tetapi meulindong ngon Allah dari setan nyan salah satu perlindungan ngon Allah. Tetapi Nabi sendiri payah neumeulindong juga dari perkara-perkara yang laén bak Allah. Peue meulindong salah satu jih malas. A'udzubika minal kasli. Nah. Ya Allah, lôn meulindong ngon Droeneuh daripada malas. Nyoe sifat nyang berbahaya bak manusia. Karena brat that bahaya, sulit ureuëng han keunong peunyakét malas. Tubek keunong, atra nyan payah meulindong ngon Allah, bék sampai keunong. Nyan salah satu meulindong. Bak syaitan meulindong, bak malas juga meulindong. Maka Allah neutus rasul, neutus nabi. Salah satu fungsi neutus nabi, basyira wa nadhira. Beri kabar gembira, kemudian beri kabar takut. Karena gembira dan takut salah satu unsur yang menghilangkan sifat malas dan tambah semangat. Takot keupeue? Takot nyang paleng bahaya, nyang peureulée tanyoe takuti, adalah neuraka, anseueb akhirat. Galak nyang geupeugalak lé Nabi adalah syurga. Sehingga generasi sahabat menjadi ureuëng nyang luar biasa bersemangat dalam kehidupan beragama. Ukuran semangat, mau berkorban apa saja. Nyang paleng berharga bak diri manusia nyawa. Nyang paleng meuyum nyang tanyoe miliki nyawa. Meunyoe gadôh jih hana pat tagantoe. Nyang paleng meuyum. Kon péng. Tapi ureuëng nyan nyoe untuk agama, geukorbankan nyang paleng berharga. Ha. "Innallaha asytara minal mu'minina anfusahum." Watée Allah neubloe dari ureuëng meuiman nyawa-nyawa mereka. Neubloe peue? Untuk neugantoe ngon balasan syurga. Nyan geujak maté syahid. Ha, geupeubloe nyawa. Watée geupeugah lé Tuhan, "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Cepat kepada keampunan dosa dari Tuhanmu dan cepat berlari ke syurga nyang geuseudia keu ureuëng nyang takwa. Nyan ayat nyan sebagai komando saat menghadapi peperangan. Watée berhadapan ngon musoh, baca ayat nyan sagai. Cepat ke syurga, cepat ke ampunan dosa. Bak geuteupeue bak prang kafé nyang korban nyawa hinan ampôn dosa, hinan meurumpok syurga. Nyan tuwoe keu aneuk peurumoh yôh. Ha, tuwoe keu hawa that-that beuampôn desya. Nyang geumita ampôn desya. Pakon ngon ampôn dosa nyoe seulamat dari neuraka. Dan tamong lam neuraka gara-gara dosa nyang hana teurampuni. Jadi, bak hawa keuampunan apapun geulakukan. Brat that hawa peuampôn desya. Hana yum nyawa. Brat that hawa keu syurga. Maka lam udeb tanyoe nyoe untuk seulamat, butuh hawa. Hawa keu akhirat, nikmat akhirat, nikmat abadi. Teumakot keu peunderitaan akhirat. Meunyoe keu seksa akhirat mulai dari kubu sampai u neuraka hana teumakot, keu nikmat udeb bahagia mulai dari kuburan sampai syurga hana galak, nyan hana cara. Hana cara. Siat gadôh seumangat. Nyoe na ibeudôh siat sagai seumangat lé nyan gadôh aju. Maka Nabi phon ilée geupeuiman ureuëng. Iman nyan yakin, salah satu yakin tentang Allah, na Sang Pencipta langit dan bumi, dunia dan akhirat, sebagai Tuhan. Kemudian yakin bahwa kehidupan dunia nyoe sementara, yang abadi adalah kehidupan setelah mati. Cerita tu kiban perjalanan setelah kematian. Dari mulai kuburan, padang mahsyar, neraka, syurga. Untuk kuburan nyan jeuet keu keubon syurga, untuk seulamat dari azab neraka, mendapat perlindungan, na lindungan di padang mahsyar ribuan tahun, syarat jih beragama lam udeb nyoe, beriman dan beramal. Watée ka kuat target nyan, hawa that beuseulamat beujeuet peunghuni syurga, dan timoh rasa teumakot keu neuraka, nyang keuh hinan ék tapeubuet nyang ék bui gob. Nyang keuh hinan seumangat. Hana alasan hai. Maka salah satu jih tanyoe payah mengobati diri. Lahirkan, bangun rasa takut di hati. Bangun rasa senang dan suka di hati. Takut kepada yang mesti tanyoe takuti, galak kepada sesuatu yang mesti tanyoe senangi. Sehingga watée ka tateupeue ata nyan, lam udeb lam donya nyoe, hari-hari tanyoe menghadapi tawaran. Uroe-uroe tanyoe kan menghadapi macam penawaran. Teungoh duek-duek iceurita, sijih ka kaya, sijih ka seunang, iya, sijih ka na nyoe, sijih ka na jih. Nyan seubeuna jih sedang menawarkan sesuatu keu geutanyoe. Sehingga donya tanyoe hawa teuka. Nyan watée tadeungoe ceurita nyan keu maté tuwoe. Program-program awai nyang reuncana keuneuk peubuet nyang gét-gét ka gadôh. Ka itimoh laén orientasi. Ya kan? Setiap saat padam ada. Maka salah satu jih bék padam ata nyan. Bék le that tameuduek-duek ngon ureuëng ceurita ata nyan saja. Nyoe ho nyang taduek bahai ata nyan saja. Sang han maté lé. Teuntang keuneuk udeb sabe-sabe. Nyang keuh meunan timoh seumangat. Nyan mandum akibat hana rasa teumakot dan galak. Mandum yakin keu maté. Tanyoe hana tapeugah, yakin na nuraka syeuruga, yakin. Yakin na azeueb seuteulah keumatian dan na nikmat, yakin. Teutapi keuyakinan hana meunimbulkan rasa takut dan rasa suka. Takut kepada siksaan dan senang ingin selamat dari siksaan. Han trok keunan. Peue seubab han trok? Peurtama, tanyoe udeb lam lingkungan ureuëng hana teumakot keunan. Watée ta-eu gob leubeh bak geutanyoe. Tanyoe na teumakot bacut, ijih hana meulimong that. Mantong gob geutanyoe. Maka tapreh-preh lé ata nyang kana, meunyoe nyan uroe-uroe tanyoe. Ata nyang kana bacut lé. Ujong jih, di saat berhadapan ngon kematian, hana pernah siap. Selalu mati dan selalu tidak siap untuk mati. Nyoe keuh, nyoe kehidupan. Peue faktor jih lagée nyan, dak ada takut dan suka. Sabab tanyoe meunyoe ka teumakot, ka mau beukorban. Meunyoe brat teumakot, siap beukorban. Meunan cit galak, siap korban. Ureuëng galak keu pakaian. Nyan dudoe gadôh galak keu péng nangkeh. Geutem beuh péng, geujok keu gob, geucok pakaian keu geuh nyan. Nyoe kan? Mau korban. Hana susah geuh, kon lagée rhot péng nyan. Peue tadaleuh tajok péng keudeh bak toko, tacok bajée, taingat-ingat keu péng nyan hana, tanikmati bajée. Siap korbankan nyang tanyoe miliki, karena ingin taganti nyang leubeh tanyoe sukai. Watée teumakot meunan cit. Watée teumakot. Peumeureukeut cula calo tamita péng, geudong bai drop, padib tuboh. Ya, cok péng keu kah keudeh, droe kuyang bék ka drop. Pakon siap korban karena teumakot. Tapi teumakot keu neuraka, han item lagée nyan. Galak keu syeuruga pih han item lagée nyan. Pakon? Nyan, mungkin ubit that sinyal lé. Ha. Atau hana peungaroh, lagée seumangat nyan lagée lobek sudah, ada sineuk sagai bateri, ya, deh, na, lip-lip, ha. Maka payah cas lom. Ya, kiban tacah ya, bri beudôh rasa teumakot, bri beudôh seumangat galak. Nyang keuh ahli nyang cah Nabi. Nyan teugeujah ureuëng Nabi, ya. Até geupeugah lé Nabi, naseuhat lé Nabi, nyang geupeugah neuraka, sang-sang ikeue keu neuraka. Ikeue neuraka. Até geupeugah syeuruga, sang-sang beugeutamong laju. Beurangkaban geutem. Teuk teugoe rumoh ka gadôh lé seumangat nyan. Tinggai teurumpok ngon Nabi timoh lom. Karena hari-hari ngon Nabi sabe kan. Hai, teuh jamaah ngon seumayang, ka meusapat lé ngon Nabi, ureuëng nyang geukalon ureuëng laén meuseumangat, seumangat gayang-gayangan. Itanyoe hana tupat cah uroe nyoe. Untuk cah seumangat ya, itu oke ya. Buyak buet mantong keu hai tajak, hana seumangat ya buet. Nyang trok-trok keunoe mungkin hana seumangat, hana keunong cah. Han trok nyang kon hana watée, hana seumangat. Maka, tanyoe maséng-maséng payah tajak mita cah keudroe teuh. Bék tapreh cah gob. Tidak, ya, ya, ku baterai ka ubeuek, ya. Ladôm sikalon baterai. Nyan jak cah yue bagah. Dia duek inoe sikureueng-kureueng ilepon tu teucah, baterai taleu'e-la'e. Hana cara. Lah ulée teumpeuen teucah-teucah. Padahai keuseumpatan nyoe Allah geupeuudeb tanyoe keunoe lam donya nyoe untuk keuseumpatan. Kehidupan nyan keuseumpatan untuk masa depan. Allah lé ka geupeurôh geutanyoe lam golongan ureuëng meuiman, tambah lom keuseumpatan. Jangan buang-buang kesempatan itu. Tetapi tanpa semangat dan tanpa rasa takut terbuang. Maka beuleu tanyoe duek-duek cerita kiban ilée peungalaman lam kubu singoh. Adak jeuet si ureuëng maté nyan, beupeuudeb lé Allah cerita bak geutanyoe. Nyan mungkin leubeh teupeungaruh teuh. Ya cerita bak geutanyoe. Tapi nyoe keu hana soe cerita peungalaman nyan. Hanya ngon iman bahwa nyan kon hayalan. Yang kedua, harus bersering bergaul dengan orang-orang yang punya rasa takut dan semangat. Tapi meunyoe ka trok geubri lé Allah tingkat kasyaf, makrifah, nyan hana payah peuteumakot lé, teumakot keudroe teuh. Geubuka até lé Allah. Geupeuleumah ata nyang gaéb-gaéb nyan. Nyan hana payah lé naseuhat ureuëng nyan. Dah geutuoh beubék teumakot. Kiban cara bék teumakot nyan hana geutuoh. Geutanyoe han tatuoh kiban cara teumakot. Kiban lé peureulée-peureulée teumakot, tapi hana yo keu. Peue sabab nyang geukheun, sabab salah satu penyebab tanyoe geukheun qaswatul qulub, keras hati. Até geutanyoe ka kreueh, ka keubai. Nyan penyebab jih. Peue sabab kreueh até nyan hana peungaroh? Penyebab jih adalah pertama dosa-dosa. Dosa nyan nyoe kreueh até nyoe, han insaf, sulet untuk sadar karena kesalahan dosa-dosa. Sabab até na meudosa hana ceumpat tapeugleh ngon nilai kebaikan. Nyan pertama kreueh até. Yang kedua, kreueh até karena tuwoe keu maté. Lupa maté. Mandum tanyoe yakin maté. Tapi soe brat taingat keu udeb ngon keu maté. Nyoe na lam meusidroe lam kawan nyoe, iroe kusyok keu maté, kusang maté. Na? Hana kan? Mandum yakin maté kan? Ya kan? Keu udeb ukeue soe brat yakin na maté ikeue ngon na udeb ikeue. Maté pasti, udeb ukeue hana pasti. Tapi hari-hari tanyoe, peue nyang le taingat? Keu udeb. Masa depan yang lebih baik, ha, untuk membangun masa depan, masa depan nyoe, masa depan jih, nyang keu nyan lam ulée teuh. Sang-sang maté nyan kon masa depan nyoe, lé masa belakang maté. Sang ka lewat. Pakon keu meunan? Karena hari-hari bergaul dengan orang yang lupa mati. Hari-hari berbicara tentang kehidupan ke depan. Saat kematian datang, tidak pernah siap. Datang kematian saat hati dan pikiran sedang berpikir tentang kehidupan. Nyan membuat nyoe kreueh até. Dan itanyoe pih watée ka kreueh até nyan hana susah teuh. Pakon meusapat ngon sabe-sabe hana susah. Gah droe kreueh até sijih leubeh bak droe. Di droe kuna si meunoe, nyang keu meunan-meunan tabandeng. Meunyoe ureuëng awai, bék mantong beurubah. Peurasaan geuh nyan ka luwah-luwah. Kaya geuh. Nyan lagée ceurita Hanzalah aju. Hanzalah sidroe sahabat Rasulullah. Bak siuroe, geuteubiet dari rumoh, geusurak droe geuh, geubeusu bibir raya sidroe geuh. Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, ka munafék Hanzalah nyoe, keudroe geuh kheun. Munafék Hanzalah nyoe. Keudroe geudeungoe lé sahabat laén. Lé Abu Bakar, deungoe lé Abu Bakar, lé Saidina Umar. Ya, pakon Hanzalah? Munafék Hanzalah nyoe, hai Abu Bakar. Munafék Hanzalah nyoe. Pakon keu meunan? Hana, ka munafék lôn. Karena dalam Quran, ya, untuk ureuëng munafék. Dudoe pakat jak beujat tajak bak Nabi. Jak tu bak Nabi, geumé keudeh bak Rasulullah. Dan nyang pakon Hanzalah, "Ya Rasulullah, lôn ka munafék, ya Rasulullah." "Pakon munafék?" gata. "Meunoe na, Rasulullah. Watée ikeue droeneuh, watée lôn duek sajan droeneuh, Rasulullah, dan neubi ileumé, neubi naseuhat teuntang syeuruga nyan ikeue mata lôn. Nuraka nyan ikeue mata lôn. Beurangkaban lôn tem leupah seumangat untuk peubuet ibadat. Leupah seumangat nyoe han lé kiban cara sagai han peubuet desya lé. Nyoe teutap beutamong lam syeuruga nyan. Beurangkaban geutem. Seumangat wéh." Nyoe keuh meunoe Rasulullah, ilôn watée lôn duek ikeue droeneuh. Watée lôn woe u rumoh, meurumpok ngon awai rumoh, meurumpok ngon aneuk miet, ipeugah nyoe, ipeugah jéh, ka tuwoe tapeunoh. Hai peugah idéh hana breueh, hana nyoe, hana jéh, ureuëng jéh ka na nyoe, tanyoe tan. Dawa lé idéh rumoh. Itanyoe teungoh tapike keu nuraka keu syeuruga, jih teungoh ipike gorden barô. Moto barô, jih barô. Lakée OD keu nyan inoe. Dawa lé idéh rumoh. Pokok jih keu nuraka keu syeuruga bunoe ka hana seumangat lé. Ka gada seumangat. Teuh geu ho ka seumangat wai. Toh lalo uroh keu kehidupan rumah tangga dan sebagainya. Ka hana saban lagée idéh bunoe masa ngon Nabi. Berarti lôn ka munafék nyoe. Han saban lé rasa seumangat. Pokoknya até lôn nyoe ngon lahé han saban lé. Até moh rasa bosan, ka gadôh seumangat. Mandudoe peugah, "Hai Hanzalah, andai jih gata 24 jeuem saban-saban sabe seumangat teuh, han patah-patah, han rhot-rhot seumangat. Lagée keu lôn sabe watée meulikot ngon lôn, nyan na malaikat geutreun ngon manusia gata." Geukira ju makhluk aneh. Hai meunyoe malaikat wajar han reuloh-reuloh seumangat geuh, hana nafsu geuh, hana selera sapeue. Itanyoe hék that bak tapeutimang nafsu. Selera, godaan macam-macam tu. Maka naik turun itu biasa. Tapi bèk turun terus. Ya kan, watèe tren hai ék lé, hai na hai tapike. Lagèe tatôb layang lam kubang rhot keudéh, han jeuet tatôb. Taiwék udeh lam kubang. Naik turun tu biasa. Tapi watèe turun, naikkan lagi. Ha, peuék tapi cara peuék jih nyang keu bèk itreun-treun, bèk that lameu'en lam kubang, bèk that tarék layang binéh kubang, rhot lam kubang tu. Dia pergaulan jaga. Lameu'en binéh kubang. Nyan rhot layang lam kubang, hana tu'oh peuék lé. Bulu, teuka bulu layang. Ha. Lheueh nyan watèe ka jéh-jéh ka kureueng-kureueng, update lom, jak cai lom. Bèk tuwo-tuwo cai. Man meunyoe kayém tacai kan peunoh sabe baterai. Man meunyoe geutanyoe kira-kira baterai suwak nyan ka geucai sabe-sabe. Sidroe ka beh siah na tacai lagèe sot jilom ka deuh baterai. Nyan pih cai sabe-sabe kiban tapeugah man baterai ka suwak. Meunan baterai gèt bacut, trép item cut. Baterai mantong gèt. Man pakon bunoe beuklam ka gèt, uroe ka gèt sot ilom baterai suwak. Suwak baterai. Jadi bak jaga tanyoe nyoe. Jadi jaga seumangat khauf dan raja. Ha. Maka tanyoe harus salah satu sering-seringlah jak cai. Ya, bak teumpat-teumpat ureueng naseuhat. Tadeungoe naseuhat nyan. Watèe na masalah, tajak kalon ureueng nyang gèt-gèt. Tajak, takunjong ureueng nyan. Taeu droe teuka reuloh taju-aju. Nyan taeu ureueng nyang taat, takalon keuhidupan ureueng nyan. Ha. Malah kadang-kadang takalon orangnya cukup baik. Pih keuhidupan donya geuhnyan terpuruk, tetapi cukup bersemangat. Nyan takalon ureueng meunan. Sehingga teuh hana alasan. Hana alasan nyoe, alasan jih. Ha. Maka lam agama, ad-dinun nasihah. Agama nyoe harus selalu nasihat menasihati. Ha. Ibarat jih, kondisi seumangat tanyoe nyoe lagèe bak kayèe. Bak kayèe nyoe butuh pupuk, butuh ie. Meunyoe jih tho hana ie nyang iseurap lé ukeue, hana pupuk, nyan maté bak kayèe nyan dudoe. Duroh ôn, duroh cabeueng. Até tanyoe lagèe nyan cit. Meunyoe tanyoe hana soe nasihati teuh, nyan hana meupo sinyak reuloh teuh. Maka harus selalu jaga berada dalam lingkungan yang baik kalau ingin baik. Hati-hati, jauhi lingkungan yang buruk. Hana tarasa reuloh teuh. Ha. Maka hideh geupeugét teuh, lam kitab geupeugét bab uzlah dan bab mukhalatah untuk penyelamatan masa depan. Ha, kapan kita harus bergabung dengan manusia? Kapan kita harus pisahkan diri, jauhi dengan manusia? Dengan kelompok teuh tanyoe harus bergabung, dengan kelompok teuh harus tanyoe jauhi. Nyan mandum-mandum konsep kesuksesan dan penyelamatan. Ha. Nyan tanyoe meusti nyoe taduek. Nyoe keuh tapeugah bab seumangat. Ci pareksa, na seumangat hawa keu syeuruga. Dan yo keu maté. Nyan tanyong bak droe maté. Nyang na dia susah, oi, si jih na pèng kedan. Ya keu ya, ya, ya lah ulèe. Di jih ka, di jih ka hana moho, hana moho ka, iro kan mantong hana moho saho. Padahai tapeuriksa mandua hana siap maté. Atra nyang ka geupeurunoe lam agama nyoe seubeuna jih nyoe konsep nyang paleng membuat até teunang dan bahagia. Meunyoe ka tarasa, meunyoe ka tateumé tarasa, Pasti menyesal teuh seandai jih hana tateumé rasa. Maka oleh karena nyan, anggaplah meunyoe apabila geutanyoe tidak punya rasa takut dan semangat untuk sukses abadi, takut jadi penghuni neraka, takut azab kubur, ingin selamat dari azab dari kuburan, ingin menjadi penghuni syurga, meunyoe nyan kuat dan jih teumakot, maka baru geutanyoe mampu bergerak. Ha, mampu bersikap, jauhi dosa dan semangat beramal. Meunyoe kana semangat beramal, kana semangat jauhi dosa, nyan hinan mulai tadapati nilai udeb nyoe baru bermakna. Hinan troklah ketenangan dan kebahagiaan. Ha, hinan bahagia. Walaupun ikalon lé gob sang tanyoe hana bahagia, tapi tanyoe bahagia. Ladôm na ureuëng taikalon lé gob cukôp seunang, tapi tapareksa stres ya. Hai peue na dumpeue geuna, beres dumpeue tai gob, gob hawai lagée gobnyan. Watée tatanyong bak gobnyan, gobnyan menderita apa? Le ureuëng meunan kan? Nyoe lôn ka lheueh lôn pareksa tu. Pareksa tu. Kheun ureuëng laén, "Droe keumeudeh lagée jih na paih seunang." Jadi jak bak ureuëng nyan, iban peue haba lé nyoe pane na pasar. Sikana alasan susah, kiban baru seunang, lagée ureuëng jih. Mandum nyan baru seunang lagée gob mandum. Hana nyang seunang lagée droe. I gob hawai lagée gobnyan. I gobnyan hawai lagée gob lom. Karena persamaan jih perasaan. Ilôn na ngon ka? Ngon. Jameun saban-saban hana péng. Ha, dudoe lupa jai péng ka ureuëng. Unlimited péng. Hai, kok jai péng? Dudoe karena icurhat bak lôn, hana bahagia ngon péng nyan dudoe. Ya, awak laén tahôi kalau jih. Iji peugah hana seunang, stres deh. Meukiban baru seunang. Iro ko ada oleh. Nyang beutôi nyang ka gaya tabeuet-beuet jameun. Rupa jih na geubeuet-beuet awai jameun. Dudoe baru muphom geupeugah lé Allah lam Quran, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan dunia itu tipuan, seakan-akan. Dia gejeh sang seunang. Sehingga sabe-sabe itu seunang kon tabak droe teuh, tabak hana droe teuh inan. Nyang keumeunai tipée lé dunia. Tapi agama nyoe, meunyoe takalon dari jauh, hana seunang. Tapi watée ka brat tatamong u dalam, cukup bahagia. Tapi nyoe i luwa teuh, nyan ha, takalon. Ha, teuh. Maka geupeugah teuh, dunia nyan indah sebelum dimiliki. Agama iman itu indah setelah dimiliki. Donya nyoe deuh gohlom. Sabab jih donya nyoe bagaih troe tanyoe. Di makanan di. Nyoe teungoh deuk teuh leupah hawa dan leupah mangat di teupeujôh sang peurasaan. Ban ka troe sapeue hana mangat di. Dipajoh makanan mangat that-that. Watée ka gét troe na mangat. Dipeutaba ureuëng teungoh gét troe makanan paléng mangat. Na mangat teuh pajoh. Ata tai dalam itu biet meunyoe biet geupaksa. Ya kan? Pakon habéh mangat ngon troe. Ha, roh gohlom. Jadi jih bukon geutanyoe mandum. Jumoe. Peureuseh lagée droeneuh puasa hana pajoh beusawoe. Hai tapuasa hana tapajoh beusawoe, uroe tarek. Nyan watée tajak seupôt taeu mukat peucai, mukat leumang. Ada jeuet ka keu geutanyoe mandum. Ya kan? Sehingga watée tabloe na, keuweuet bak tatici. Upah beh mandum. Ya teungoh tateuji, teungoh dia yo kupa beh beudôh. Dudoe bagoe saboh tapajoh ka han ék lé. Tamah lom han ék lé. Droe teubloe, droe teuh habéh tapajoh. Nyan meunan donya. Tapike sagai bunoe habéh tapajoh mandum. Tapike. BO tapajoh ka troe teuh, ka hana nikmat lé. Nyoe keuh peugah, "Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur." Hayeu that donya nyoe bak itipée nyoe teugoda. Sehingga cucu syeuruga hana meurumpok, nuraka meurumpok gara-gara jih. Gara-gara jih meurumpok nuraka. Pakon meurumpok nuraka? Ka deuh kupeucrok donya keudroe. Lam ulée keu donya saja-saja. Peusaban-saban droe ngon gob. Sabé-sabé peusaban droe ngon gob. Keu tapeusaban droe ngon droe laju. Kalau ureuëng tumbon, hawa geupeujuet. Sabab droe geutumbon, ureuëng pijuet hawa kalau ureuëng tumbon. Hawa geuh gob. Sehingga donya nyoe kalon wateuh sabé-sabé. Sehingga hana meurumpok nikmati peue nyang tanyoe miliki. Itanyoe nyang tanyoe miliki hana lé tanikmati, nyang deuh nikmat nyang bak hana tamiliki, nyang deuh indah dan nikmat sabé bak nyang gohlom tanyoe miliki. Han tatu'oh nikmati biak bak nyang tanyoe miliki. Itu butuh kecerdasan. Ha, sehingga tanyoe bisa tanikmati. Ya. Tanikmati kenyataan keu udeb inoe berealistis. Terima kenyataan dan senang ngon kenyataan. Bèk meunoe, sabé seunang ngon hana kenyataan. Hai seunang ngon ata hana bak droe teuh. Pat pajan seunang? Rumoh droe teuh ka na, barô seunang beulagèe rumoh gob, hana bak droe teuh. Bajèe droe teuh ka na, barô mangat meunyoe na bajèe bak gob, bajèe lagèe gob. Man pajan seunang na? Jadi keuneulheueh buet nyang keu laloe ngon ata nyan sabé-sabé. Maka nyang inti jih, pakon keu jeuet meubahwa-bahwa meunan? Karena hana target udeb. Hana jelas orientasi udeb. Padahai orientasi nyang paleng beutôi nyang geupeugah keudroe geuh lé Allah. Allah nyang peugöt neuraka, Allah nyang peugöt syurga, Allah nyang peugöt donya, Allah nyang peugöt akhirat. Dudoe geupeutreun Nabi, geupeurunoe bak geutanyoe, kah beukatamong bak syurga nyang lôn peugöt. Bèk katamong lam neuraka. Nyan hareuem-hareuem nyan, nyan neuraka. Nyan nyang wajéb-wajéb nyan, nyang lôn yue-yue nyan, nyan syurga. Meunyoe hawa keu syurga, peubuet nyang lôn yue. Ha, bèk katamong lam neuraka. Cara bèk tamong lam neuraka, nyang lôn tham bèk kapeubuet. Berarti ka jelas orientasi akhirat. Target syurga dan neraka, target syurga dan selamat dari neraka. Ha. Meunyoe nyan ka jelas target, apapun kondisi kehidupan tanyoe bahagia. Tanyoe hana mengeluh. Seulama mantong jeuet taibadat, seulama mantong jeuet tamita syurga, bahagia. Sehingga untuk mita syurga nyoe kan mandum na pangkai. Ureuëng kaya na pangkai untuk ke syurga, ureuëng gasien juga na pangkai untuk syurga. Karena beda modal ke syurga. Hana istilah gagal. Meunyoe targetnya syurga, target selamat dari neraka, dunia hana mampu menyiksa tanyoe. Seberat apapun beban dunia, ringan. Hana mampu, hana stres tanyoe udeb lam donya nyoe. Droe keuh seulama beutôi jeuet keu ibadat, jeuet keu mita syurga, ureuëng ka bajeut. Hana beban. Tapi meunyoe target donya, nyan donya hana meurumpok, tanyoe stres. Meurumpok pih stres cit. Lheueh meurumpok stres, stres pula laén. Tapike tanyoe, jameun tapike meunyoe na harta seunang. Dudoe kon, ka salah piléh peurumoh. Hai, tapi teurapa ku hana ku. Ha, meudeurita teuh lom. Meunan si ureuëng inong. Pike nyan nyoe na péng ka bahagia, dudoe ka salah piléh lakoe. Ka su deurita lom. Na saja masalah. Hai nyan contoh gah. Atau macam-macam kejadian. Karena sumber masalah bukan satu. Selesai masalah kan juga lagèe nyoe teumikir. Dunia nyoe memang negeri cobaan. Cuman bak peumantap orientasi udép. Nyoe syurga dan neraka. Meunyoe target syurga dan neraka, nyan mandua selesai. Donya bèrèh, akhirat bèrèh. Nyoe ureueng mita syurga, donya-donya na. Tapi keudi hana donya, na akhirat. Tapi nyoe ureueng mita donya, donya hana teuntèe na, akhirat pih hana cit. Teuntèe hana. Tapi meunyoe orientasi iman, lagèe ureueng target jauh, yang dekat pasti lewat. Nyoe tanyoe jak u Medan, pasti tareumpok Langsa. Tapi nyoe tajak u Langsa, han trok u Medan. Maka agama nyoe geupeutreun lé Nabi untuk membuat tertib dan teratur kehidupan nyoe dan selamat di akhirat. Udép nyoe tertib dan teratur, nyaman, kemudian akhirat selamat. Nyan fungsi agama. Kon jak ilèe tanyoe. Ilèe-ilèe, deungon-deungon ka geuyue beudôh jak seumayang, that ilèe tanyoe. Nyan kon keu droe teuh mandum. Deungon mangat taéh ka payah tabeudôh. That meuilèe. Nyan kon ilèe tanyoe nyang yue beudôh, yue beudôh nyan untuk droe. Dokto ka jak ilèe tanyoe ibi ubat, ka that ilèe kulét dokto jak plah pruet droe. Kon di ilèe jih nyang icok peunyakét. Kon kriminal nyan. Jadi agama nyoe ka jak kriminalisasi tanyoe, jak peubahagia tanyoe. Maka alhamdulillah, tanyoe tateurimong agama phon nyang keu lewat ileumèe. Maka inti jih, ci mita seumangat nyang bèk gadôh-gadôh. Cara jih, beuleu ingat keu maté, ingat keu neuraka, ingat keu seksa neuraka, seksa padang mahsyar, seksa kubu, nyang beukayém taingat. Oleh nyan, taingat keu syurga. Sidroe kiban cara beutrok u syurga nyan, beujeuet keu peunghuni syurga. Ka geupeurunoe Nabi lagèe nyoe, ka geupeugah lewat ulama. Nyan tatarget. Bèk keucil that target. Bèk keucil that target. Umar bin Abdul Aziz, sidroe khalifah, malah nyang khalifah terakhir Islam. Gobnyan raja. Dari manyak nyan, selera tinggi that nyan. Asai geuteupeue na pakaian nyang paleng lagak nyan beuna geuh. Ya, hawa geuh. Watèe barayeuk geubacut, ban geuteupeue-teupeue ceurita teuntang syeuruga ngon neuraka, ka hawa geuh syeuruga. Ka puléh hawa geuh gata jih. Laén sapeue hana hawa geuh syeuruga hawa, karena gadôh hawa geuh, karena selera tinggi. Sehingga dudoe geuh nyan watèe jeuet keu raja, sapeue tan na geuh. Hana sapeue na, ka jeuet keu raja pih sapeue hana geuh. Ukuran hana kan, aneuk-aneuk peujabat geuh nyan watèe uroe raya, pakai pakaian uroe raya. Aneuk nyan hana pakaian. Hana pakaian uroe raya aneuk nyan. Nyan na panyöt i rumoh, panyöt, meupanyöt i bak istana. Nyan meunyoe watèe ka hana lé keureuja, geupeulon panyöt nyan. Geupeulon, han geupakèk, han geupakèk untuk keuluwarga geuh, nyoe ilôn ata keurajeuen. Ata rakyat, han geupakèk. Keu droe geuh pih hana. Cuma tanyong, pakon droeneuh meunan that, hai Amirul Mukminin? Droeneuh raja, masa i aneuk gob nyang keu raja leupah luar biasa. I droeneuh raja, aneuk neuh meunan, kiri meunan, ada bajèe biasa uroe raya. Rupa jih aneuk geuh nyan, geuh nyan di. Hai deh, aneuk hai aneuk. Teugeue aneuk tinggai meu'en-meu'en bajèe brok weueh geuh kan. Meuhôi aneuk, hai aneuk, pakri ma ayah hana ngon bloe bajèe kah? Peugi, ilôn hana peue-peue, Ayah. Ilôn asai na bajée lam syeuruga, di hana peue-peue. Donya nyoe dah hana peue-peue. Peujeuet keu gobnyan di. Gobnyan meunan di geupeugah. Kon hana jih, hana hawa glé. Nyang galak keudeh, selera tinggi. Jadi, tanyoe payah tinggi selera bacut. Bék selera rendah-rendah. Akhirnya aku syeuruga, aku target-target. Ya, bu, ya, bu, ya, siat sagai, no, ya, ka maté tu. Turun syeuruga aku target. Ji peugah target, ya. Meucara, ya, beuet, ya, mita ileumé. Nyang geuwarisai lé Nabi modal nyan miliki. Boh meuseu nyan tamupakat, kiban kira-kira, ci pakat bak terong tu. Cinta nyang baroe, cocok ikan. Ya, bék beudôh jawab, nyoe, nyoe, ya, tapi tak tanyoe. Ladôm ka beuna cara jaweueb nyang ka beutôi, tapi lheueh-lheueh nyoe teuh bèk inoe ju. Keu meunan-meunan aju. Tapeupaih lé lheueh-lheueh nyoe, nyoe gohlom gak paih. Tapike ukeue leubeh paih, padahai han paih cit. Ha. Kiban si nyang paih. Peue nyang jeuet peubuet ju ilèe, mulai ju. Bèk tapreh-preh peupaih. Nyan bak peupreh-peupreh nyan, nyan seubeuna jih seunjata teurakhir syaitan untuk peugagal tanyoe. Teuh tanyoe ka brat seumangat, nyoe ka lheueh keujih tanyoe. Gara-gara jak beuet ka teuh, hana masalah. Nyan sang ka meuri seumangat inong tem. Kiban cara target syaitan bèk jadi. Nyang keu nyan, nyang ka beutôi. Nyang ka bèrèh, nyang ka paih. Teutapi, bèk inoe aju. Tu deh jih, tu watèe leubeh paih, lheueh nyoe, tu lheueh bèrèh nyoe, lheueh bèrèh jih, tu baru. Nyan insya Allah hana keujadian sapeue tu. Hai teungoh seumangat hana jadeh, watèe gadôh seumangat keu brat lom hana jadeh. Nyoe kan, teungoh jaga dah hana jadeh tapeubuet, watèe teungeut keupeudeh dah lom. Ureueng pih watèe bunoe, seumangat roh gop watèe jaga, reuloh ngon teungeut. Keunoe jaga nyoe program singoh meunoe, singoh meudeh, reuncana nyoe, reuncana jih, bang geuéh, pagot teungeut. Jak peugoe, kiban ata beuklam. Hai, teungeut, kurang. Ukeue mantong, hana jadeh, ukeue mantong. Bateue ngon teungeut. Meunyoe hana tameulai aju jih, han keu meunan bateue aju keudroe. Sibok lé gam tamah. Ha. Nyoe teuh tadeungoe-deungoe meunoe cok keusimpulan jih. Karena ureueng berhasil, sebenarnya jih, ureueng nyang setelah geuteupeue hal yang benar dan baik, langsung bertindak, tak menunda-nunda. Walaupun belum sempurna, lakukan apa yang bisa. Tapi meunyoe preh lebih sempurna, lebih tepat, itu ndak ada. Han patéh jipeubuet. Le that nyang gét-gét reuncana awai hana jadeh bak tapeuteulat-teulat. Pih langsung lompatan keuh. Setiap saat melompat, walaupun lompatan kecil, jangan berada dalam kondisi semula. Lebih baik, lebih baik, lebih baik. Walaupun kecil, yang lebih baik. Kita mulai. Nyan, insya Allah akan berubah kondisi dan nasib. Aja nyan. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih kepada Ayah. Kemudian na watèe bacut teuk tabri kesempatan kepada jamaah yang ingin menanyakan langsung, jeuet untuk dua-dua droe ilèe pih jeuet. Nah, silakan. Yang ingin bertanya, jeuet Teungku tunyok jaroe. Ya, Abi Baidawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ayah nyang kamoe peumulia dan gurèe-gurèe aduen ayah nyang ka hadir bak malam nyoe. Bacut ayah, Masalah niat sembahyang sunnah witir. Nyang ka maklum dan ka biasa ureuëng peubuet-peubuet watée geuniet sahaja lôn sembahyang witir atau sahaja lôn sembahyang sunnah witir. Cuma uroe nyoe na surah ayah bahwa kon meunan. Bahwa niat jih sahaja lôn sembahyang permulaan witir atau mukaddimah witir. Nyoe ka terjadi di kalangan masyarakat, ayah, sehingga na ureuëng tanyong, nyoe mohon penjelasan bak ayah. Yang kedua, ayah, dalam kitab Sabilai, bak permulaan daripada bab haji dan umrah, inan neupeugét bahwa haji dan umrah fardu keduanya. Dan apabila ingkar akan fardunya, maka jadilah ia kafir. Nyan nyang surah nyang paih kiban, ayah. Nyan mantong, ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah niet witir. Witir nyan jeuet tapeubuet sigoe bubuet. Tapeubuet lhée rakaat phon man lhée ju. Jeuet tapeubuet dua goe bubuet. Dua rakaat yang pertama, satu rakaat yang kedua. Nyan nyoe taneuk peubuet lhée, nyoe tapeubuet leubeh, leubeh lom. Masalah niet, peuniet mukadimah, nyan adak hana taniet pih sah cit. Cuma na ureuëng niet keu mukadimah, sah cit. Ai mukadimah maksud seumayang dua ilée tu, untuk dudoe tamah saboh tu. Ha, nyang makna jih nyan keu awal nyang jeuet keu witir watée tatamah lhée. Watée dua pane jeuet keu witir kan. Tapi hana taniet mukadimah, nyan hana peue. Oh, na ureuëng niet, han jeuet keu bateue singoh geuniet nyan. Meunan mantong bèk dawa-dawa tadi. Ada ureuëng awai hana geuniet mukadimah, bèk tapeugah han that. Nah. Yang kedua, persoalan kewajiban haji, nyan wajéb nyan jih ka ileumèe deungon tawatur. Boh haji, boh umrah. Mandua nyan wajéb. Untuk melaksanakan wajéb nyan jeuet geulakukan ngon lhée boh cara. Na ngon haji kiran, na ngon haji tamattu, na ngon haji ifrad. Cuman, meunyoe taingkari ata nyang ka mutawatir wajéb, saban lagée tanyoe ingkari hana wajéb seumayang. Hana taseumayang, dosa besar, tapi tapeugah hana wajéb seumayang, nyan jeuet kafé teuh. Karena nyan tanyoe ka talawan Rasul, ka tapeusulet Nabi. Ka jeulaih nyan ata geupeugah Nabi wajéb. Geutanyoe tapeukon ata Nabi peugah. Hana tasdek Nabi, itu kufur. Ha, cuman nyoe masalah khilafiyah, hinan hana jeuet tapastikan tanyoe talawan Nabi. Ha, karena hana pasti 100% Nabi nyan hana peubuet. Ha, adanya ada istimbat ulama, ijtihad ulama nyang hana tawatur, hana geuhuköm kafir. Tapi nyang ka tateupeue huköm deungon mutawatir talawan, nyan saban lagée tapeusulet Nabi. Maka jeuet keu kafé. Nabi geupeugah wajéb, fardu, geutanyoe tapeukon. Sementara makna iman adalah salah satu jih tasdek Nabi. Kan? Ha, iman kepada Allah, ha, dan iman kepada Rasul makna jih iman kepada bima jaa bihi. Peue nyang neumé lé Nabi, tameuiman nyan beutôi dari Allah. Man, beda jih kewajiban umrah tabaan ikut bagi wajéb haji. Ureuëng nyang hana wajéb jak haji, umrah pih hana wajéb. Ya, selanjutnya, na yang ingin bertanya? Ataupun kadang hana beuhe langsung, jeuet neu-WA pih jeuet, 0813 6250 2791. 0813 6250 2791. Nyang paih beuna nyang langsung. Jadi nyoe keu waron mantong meunoe. Nyoe lôn seumeubeuet kon poh 10. Hai lheueh beuet idéh. Idi. Nyoe nyan awai bèk babah watèe peugöt semacam FGD keu forum diskusi. Jih tu pola jih jiyue. Oi, peugah bak Teungku Bahri. Jadi, peue judul nyang peureulèe bahas, bahas itu aja tapi keudroe. Terbiasa. Teupeu na masalah nyang pelik-pelik, baru lôn peutupai lôn. Ha, nyoe ngon lôn. Jeuet peugah ba, ya, ba, keudroe na. Hah? Nyan, nyan tamah pengetahuan nyoe. Tu peugah semacam diskusi, forum diskusi. Peue judul, terserah pakat-pakat keudroe nyoe malam nyoe bahas tentang nyoe. Bahas, ci diskusi. Tapi beuna pemandu telepon biasa. Kalau lôn peugah, wan, deh. Lagèe awak nyoe peugah, di Samalanga. Samalanga siat aneuk muda. Sehingga tamah wawasan, tamah pengetahuan. Kan forum FGD, semacam FGD, tapi nyoe tabahas nyang penting-penting. Jadi doa awak nyoe, awak nyoe nyang doa. Peugah, sira dudoe dan trok lôn. Bèk teuboh watèe. Nyan leubeh udeb tu. Ada salah-salah na peue-peue peugah. Jadi peue-peue. Nyoe yo watèe neupeugah yo teuka salah. Harôh taiem. Ya salah, beutôi jih nyan. Meucim pakat lagèe nyan. Beubulu ukeue peugah.